apapun kata orang kepada kita, siapapun orang-orang itu yang memusuhi kita, selama kita tidak salah, mau dibicarakan seperti apapun, bla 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 bla, coba dijawab fala ubali, fala ubali, I don't care. Nabi itu secara politis mencari suaka di kota Taif. Akhirnya apa? Beliau pengen kemudian disambut luar biasa. Ternyata sebaliknya. Ekspektasi Kanjeng Nabi itu ternyata sebaliknya. Beliau pengennya disambut, ternyata malah dimusuhi sama orang Taif. Malah diantemi watu. But. Jadi jenengan mau sekedar diperenguti karo tonggo niku biasa. Kanjeng Nabi itu bahkan dilempar batu sampai berdarah-darah. Singkat cerita, Kanjeng Nabi niku pokoknya mentok tafwid kali Gusti Allah. Di bawah pohon anggur, tangannya diangkat, kemudian dia berdoa. Donga niki tulung jenengan eling-eling, jenengan rekam, jenengan delok meneh mungkin teng YouTube. Siapapun yang punya masalah apapun itu, tulung jenengan mangwaca dongane Kanjeng Nabi niki oleh-oleh kula saka Mekah. Diwaca bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ilaika asku do'fa kuwati wahawani alan nasi illam yakun bika alayya ghadabun fala ubali. Allahumma ilaika asku do'fa kuwati wahawani alan nasi illam yakun bika alayya ghadabun fala ubali. Allahumma ilaika ashku do'fa quwwati wa hawani alan nasi illam yakun bika alayya ghadabun fala ubali. Niki jenengan kula aturi niki. Allahumma duh Gusti Allah, ilaika dumateng panjenengan asku pasrah sapa ingsun, do'fa kelemahan, kuwati kekuatanku, wahawani dan kehinaanku, alan nasi di hadapan manusia. Pun kula pasrah jenengan ya Allah. Apapun kata orang kepada saya, kula nderek jenengan ya Allah. Kelemahan saya, kula atur kita jenengan ya Allah. Kekuatan saya, kula atur kita jenengan ya Allah. Tapi kemudian menariknya apa kata Nabi? Illam yakun bika alayya ghadabun. Selama engkau tidak pernah marah kepadaku ya Allah, fala ubali. Atas kehinaanku itu, atas cemoohan orang-orang itu, fala ubali, aku tidak apa-apa, aku rapopo, aku tidak peduli, I don't care. Jadi ternyata nyuwun sewu, kalimat I don't care pertama kali itu saking Kanjeng Nabi. Fala ubali itu artinya I don't care. Jadi lan jenengan mau dirasani wong macem-macem, dielokke wong kaya napa mawon, pandangan orang seperti apapun, selama jenengan mboten salah lho nggih. Fala ubali, aku ra urusan. Nggih napa mboten? Ayo sakniki, pokoknya jenengan pokoknya dirasani terus bengok mawon, fala ubali, ra urusan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi. Ila hadrati ajman muradi Allah wa rahmah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ila hadratin min hadra fi hadzal majlis Allahumma hadina ila sabilir rasyad waqti hajatina min hawaijid dunya wal akhirah lana wa lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin na'budu wa iyyaka nasta'in siratal ladzina an'amta 'alaihim. Inna Allah malaikatahu yusholluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Shollu 'ala nabiy Muhammad
Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammadin nilladzi tanhalu wa tanfariju bil kurabu wa tuqadha bil hawaiju wa tunalu bihi rahaibu wa husnul khawatimi wa yustasqa amanu biwajhil karim wa Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah, hari ini tadi jam 3 Abah dan Bunda baru mendarat dari Tanah Suci. Semoga semuanya bisa berangkat. Tadi saya pijet tidur, bangun jam 8. Mau ke panggung tuh capek, males. Kok krungu lagu India. Gus Rodi saking Lampung nyanyi sholawat India diiringi penari latar seragamnya kuning-kuning. Alhamdulillah. Banyak pertanyaan ngeten. Ini kan kita kemarin pulang dari Eropa, di rumah 2-3 hari langsung berangkat ke Tanah Suci. Jadi ngeten, ada banyak orang itu lebih cenderung ketika dihadapkan pada sebuah masalah itu kadang-kadang lebih cenderung mengeluh dibandingkan mencari solusi. Gini apa mboten? Lebih banyak yang sambat daripada mencari jalan keluar. Halu'a jazua. Nah, apakah dalam proses itu orang seperti Abah itu juga pernah sambat dan mengeluh? Belum. Kayak kerupuk barang gitu. Kopi, kerupuk, pas, diluk meneh, ndok gluduk barang ini. Ndok apa ndas itu? Sini ada Pak Danrem, ini mau saya sampaikan. Kalau jujur capek, saya capek banget. Capek saja gandengnya koyong ini. Ini baju semuanya yang desain Bunda. Saya pakai itu karena menghargai buatan Bunda. Tapi ternyata dengan baju ini menambah ketampanan saya. Napa Bu? Sing bengok cakep mesti menjaluk sangu. Dalam konteks Muhammadun Basarun Lakal Basar yang merupakan tafsiran dari Ana Basarum Mithlukum,
salah satu karakter kenabian itu adalah semaksum-maksumnya Nabi, sesuci-sucinya Nabi, Nabi itu juga punya sifat kemanusiaan. Artinya sifat kemanusiaan itu apa? Sifat yang manusiawi. Contoh, Nabi itu kalau nggak makan lapar. Zianisti podo lah orang mangan luwe. Makanya abah ngaji cangkeme ngemil wae itu. Ngarep dhewe. Tadi datang jam berapa? Jam 3. Kalau datang jam 3 berarti dandannya jam berapa? Bedanya wong lanang karo wong wedok itu, kalau laki-laki itu di kamar mandi biasanya jauh lebih lama, bukan mandinya, ngisingnya. Lah kalau perempuan itu yang lama di kamarnya, bukan karena ganti bajunya tapi karena dandane. Jadi lah wong wedok iki biasane mulaine dhisik rambunge keri. Lah wong lanang mulaine keri rambunge dhisik. Iki ngomong baju lho ya, ora ngomong liyane lho ya. Lah dalam arti kemanusiaan itu Nabi juga punya sifat basyariah. Kalau nggak tidur ya ngantuk, kalau nggak makan ya lapar, ya kadang-kadang capek, kadang-kadang lelah. Karena basarum mislukum. Walaupun basarun lakal basar, menungso ra kaya menungso. Karena sifat keistimewaan Kanjeng Nabi. Nah, karena Nabi itu juga punya sifat basyariah, Nabi itu juga pernah sedih. Makanya 10 tahun kenabian itu kemudian disebut dengan Amul Husni, tahun kesedihan. Jadi jenengan yang hari ini sedih, kudu nyonto bagaimana Nabi mencari solusi di saat sedih. Nah, enaknya awake dhewe dadi orang Islam kan itu. Apapun masalah kita itu punya role model. Role modelnya sinten? Kanjeng Nabi. Bukan kiai. Kiai itu hanya sekedar ngajak umat untuk nyontoh Kanjeng Nabi, bukan untuk dicontoh. Saya ulangi, kiai itu tugas utamanya bukan untuk dicontoh, tapi ngajak umat untuk mencontoh Kanjeng Nabi. Lah nyontoh kiai ra iso. Saya itu sering memberikan kritikus kepada kiai niku napa? Kayak wingi kula ketemu orang tanya sama saya di Mekah itu tentang sedekah. Salah satu nyuwun sewu, salah satu kelemahan tokoh agama itu, mbuh kiai, mbuh habib, mbuh gus, mbuh nopo, kelemahannya adalah sering menerima lupa memberi, sering diamplopi lali ngamplopi. Nggih napa mboten? Oh ana gusule lagi ini. Jadi kiai itu kelemahannya terjebak pada zona nyaman, dia rumangsa pantes nompo amplop tapi ora pantes ngamplopi. Begitu diamplopi langsung disai dewe. Lakon bagi ojo kiai kok bagi. Jadi menangan. Lah, Amul Husni itu terjadi karena apa? Terjadi karena Nabi juga diuji oleh Allah. Jadi kalau kemudian disampaikan dalam surat Al-Mulk itu alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yang diliyabluwakum itu tidak hanya kita, termasuk Kanjeng Nabi. Lah ujian terbesar Nabi pada tahun itu apa? 10 kenabian itu. 1. Secara politik Kanjeng Nabi diuji oleh Allah. Apa ujian politiknya? Paman yang mendukung Kanjeng Nabi meninggal dunia. Jadi nyuwun sewu, dalam dunia politik itu Pak Danrem, dalam dunia jabatan, dalam dunia birokrasi, dekengan itu penting. Buktinya Kanjeng Nabi juga punya dekengan pamannya untuk mempengaruhi kaum kafir Quraisy. Jadi kalau sekarang kita ngomong dia punya orang dalam, loh Kanjeng Nabi juga punya orang dalam, Abu Thalib. Itu satu hal yang lumrah. Karena bagaimanapun Abu Thalib ini orang yang sangat membantu perjuangan Kanjeng Nabi. Lho napa jenengan niku mboten matur nuwun, pamane Kanjeng Nabi mawon sampai sedone tidak mendapatkan hidayah iman dan Islam.
Lan jenengan sing boten putune, sing boten dulure iso dadi umate Kanjeng Nabi. Apa kira-kira Kanjeng Nabi ki ra seneng di umat kaya jenengan seneng. Lah piye? Sholawat 10 seragame 10. Lah seneng banget Kanjeng Nabi niku. Dadi jumlah lagu itu berbanding lurus dengan jumlah seragam. Tapi malam ini agak matching. Lumayan. Ya ketoke sangu terakhir saka pondok kan gitu seragam gitu. Nggih. Barang siapa bersyukur maka ditambah. Biasanya sing ditambahi iki sing ra bengok-bengok malah ra tambahi gitu. Nah, secara politis Kanjeng Nabi diuji oleh Allah. Secara personal Kanjeng Nabi juga diuji. Ujiannya napa? Istrinya dipanggil oleh Allah, sedo. Dadi pamane mati, garwane nggih sedo. Lah bedane Kanjeng Nabi kalih bapak-bapak sakniki napa? Kanjeng Nabi niku garwane sedo susah. Bapak-bapak sakniki garwane rong sedo wis golek. Kok Gus Rodi guyune katake rada piye ngono. Kandhane kok. Kiai iki seneng dilayani ngelayani ini. Tapi sekali-kali ya kiai iki nyuguhke degan ora apa-apa asine. Ora disuguh. Apa es teh. Lah sing lucu awan mau, Bunda kan teng bandara nunggu pesawat ke Solo. Pijet, dipijeti mbak-mbake. Ini ibu ini suaminya yang itu ya, yang gondrong dikit itu ya. Kan kalau aku masker, nanti rakyat orang ibu loh. Nah, suaminya aktor ya bu. Kudune jawaban bun. Iya, filmnya apa? Es teh. Ngono kudune aku. Kudune jawab ngono kudune. Kok iso aktor gitu. Sanyar ya Allah. Lah gantengin dan selevel aktor sih. Nah, di saat kemudian diperparah lagi begini. Secara politik, Nabi terusir dari kota Mekah. Makanya hijrah pertama itu kan sebenarnya bukan ke Madinah tapi ke Taif. Lanjenengan sing tindak haji biasanya ada travel-travel yang ngajak ke Taif. Numpak nih kok numpak apa kayak? Apa jenenge kabel apa kayak? Telefrik. Nah, numpak kabel niku lho. Apa jenenge kaya wingi bunan ning Suwi kereta gantung. Kereta gantung. Apa jenenge gandol ya? Gandole. Gondola kok gandole iki lho, gondola cangkeme Yudai. Gondola kok gandole iki lho. Apa mbaten kok gandole iki apa? Wong gondola kok dadi sarkem iki lho, gandole. Kulino. Nah, jadi Kanjeng Nabi itu terusir dari tanah kelahiran dan ditolak oleh tanahnya orang. Wis pokoknya ini wis anu banget. Yang ini yang mau saya sampaikan ke Bapak Ibu sing rawuh dalu menika. Niki berkah Saban. Ternyata ketika posisi seperti itu, apakah Allah lepas tangan? Mboten. Makanya saya itu sering mengkaji perbedaan antara tawakal dengan tafwid. Karena ayat itu kata qul la yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Itu tawakal. Atau dalam surat Al-Anfal ayat 2 niku napa? Wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Niku tawakal. Tapi ada bahasa yang lebih dalam daripada tawakal ternyata. Napa? Tafwid. Wa ufawwidu amri ilallah. Jadi hari ini nyuwun sewu, ini mau tak kasih doanya. Siapapun malam hari ini yang merasa pada titik nadir yang paling bawah, yang paling susah, mbuh mergo utang, mergo keluarga, mergo anak, mergo bojo, mergo kahanan, mergo ekonomi. Saya dengar mohon, yang tidak punya masalah angkat tangan.
Nggak ada semua orang yang baik-baik saja niku mboten enten. Nggih napa mboten? Sing kono sedang di masalah angkat tangan. Sing mboten gak ada masalah angkat tangan. Pasti semuanya punya. Sing angkat tangan mung kula dhewe gitu. Karena saya tidak menganggap masalah. Kula ki matur ngeten. Jangan pernah sekali-kali angkuh karena semua orang punya jatah jatuh. Hari apes tidak ada di kalender. Kok jenengan menertawakan orang yang sedang apes? Tunggu saja saat kedatangan apes itu untuk Anda. Gini apa mboten? Kula ki sih nom ngaten iki pun kuwatah apese kula seneng. Barangkali jatah apes kula dientekke di waktu muda. Sesuk tuwa muga-muga apes kula niku wis entek. Sing jenengan rong tau apes kok, aku ora tau apes. Tunggu saja. Lah wong saniki nyuwun sewu, wong mlaku mawon kesandung, ngombe mawon iso kesel. Wong selawate dipisui. Pakai ujiannya dhewe-dhewe. Ujiannya dhewe-dhewe. Wong mila adene kan kena sombong. Nah, di saat itulah kemudian Nabi itu secara politis mencari suaka di kota Taif. Akhirnya nopo? Beliau pengen kemudian disambut luar biasa. Ternyata sebaliknya. Ekspektasi Kanjeng Nabi itu ternyata sebaliknya. Beliau pengennya disambut, ternyata malah dimusuhi sama orang Taif. Malah diantemi watu. But. Jadi jenengan mau sekedar diperenguti karo tonggo niku biasa. Kanjeng Nabi itu bahkan dilempar batu sampai berdarah-darah. Singkat cerita, Kanjeng Nabi niku pokoknya mentok tafwid kali Gusti Allah di bawah pohon anggur, tangannya diangkat, kemudian dia berdoa. Donga niki tulung jenengan eling-eling, jenengan rekam, jenengan delok meneh mungkin teng YouTube. Siapapun yang punya masalah apapun itu, tolong jenengan mangwaca dongane Kanjeng Nabi niki. Niki oleh-oleh kula saka Mekah. Diwaca bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ilaika asku do'fa kuwati wahawani alan nasi illam yakun bika alayya ghadabun fala ubali. Allahumma ilaika ashku do'fa quwwati wahawani alan nasi illam yakun bika alayya ghadabun fala ubali. Allahumma ilaika ashku do'fa quwwati wahawani alan nasi illam yakun bika alayya ghadabun fala ubali. Niki jenengan kula aturi niki. Allahumma doh Gusti Allah, ilaika dumateng panjenengan asku pasrah sapa ingsun, do'fa kelemahan, kuwati kekuatanku, wahawani dan kehinaanku alan nasi di hadapan manusia. Pun kula pasrah jenengan ya Allah. Apapun kata orang kepada saya, kula nderek jenengan ya Allah. Kelemahan saya, kula atur kita jenengan ya Allah. Kekuatan saya, kula atur kita jenengan ya Allah. Tapi kemudian menariknya apa kata Nabi? Illam yakun bika alayya ghadabun. Selama engkau tidak pernah marah kepadaku ya Allah, fala ubali. Atas kehinaanku itu, atas cemoohan orang-orang itu, fala ubali. Aku tidak apa-apa. Aku rapopo. Aku tidak peduli. I don't care. Jadi ternyata nyuwun sewu. Kalimat I don't care pertama kali itu saking Kanjeng Nabi. Fala ubali itu artinya I don't care. Jadi lan jenengan mau dirasani wong macem-macem, dilokke wong kaya napa mawon, pandangan orang seperti apapun, selama jenengan mboten salah lho nggih. Fala ubali. Aku ra urusan. Nggih napa mboten? Ayo saniki, pokoknya jenengan pokoknya dirasani terus bengok mawon. Fala ubali, ra urusan.
Umpamane dilokke, oh dasar Zianisti meme dijawab fala ubali ranggagas. Kaya apa Rodi selawatan kok malah lagune jaranan jatilan. Fala ubali I don't care. Jadi ternyata rahasianya niku. Mila kula wingi anak bunda nggawa mutawif niku dindonga mubeng Ka'bah sekarang mutawif. Wis kula niku ning ngarep Ka'bah niku ada ngelak kelingan sing ora-ora fala ubali, fala ubali. Fala aja napa malih? Ngomong sing di masalah iki lho, rupa-rupa masalah iki lho ngono iki. Pokoknya selama Allah tidak murka kepada kita, katakan fala ubali, I don't care. Iki direkam sing apik, direkam sing apik. Direkam sing apik. YouTuber kuwi lho, ora mau golek duit wae iki. Direkam sing apik. Apapun kata orang kepada kita, siapapun orang-orang itu yang memusuhi kita, selama kita tidak salah, mau dibicarakan seperti apapun, bla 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 bla, coba dijawab fala ubali, fala ubali, I don't care. Neng yo aja salah, engko diomongi bojomu malah, Bu, ra kena ngene, fala ubali. Oh, plak pisan no. Insyaallah. Kok malah fresh care. Oh, I don't care malah fresh care lho. Kuwi mesti muslimat iki. Soalnya muslimat karo fatayat iki bedane siji. Lah fatayat ki ambune parfum, muslimat fresh care. Anu. Iki kula pengen menehi hadiah kagem mana? Saya mau ngasih hadiah untuk yang ngelatih Zianisti. Ini Zianisti ki melu apa wis suwe banget. Sing ngelatih dari dulu Mas Mat. Mas Mat kita kasih paspor besok tanggal 3 Februari berangkat umroh. Iya, Gus Rodi lah pengen gak lagu macam-macam kali Mas Mat nih. Terus kabeh iso dilagokke niku. Wong niku ngelamun ning WC ngising dadi lagu niku. Besok Mas Mat berangkat tanggal berapa, Bun? Tanggal 3. Alhamdulillah. Semoga-moga liyane ketularan. jenengan aja ndonga aja ngene, jenengan ndonga aja. Kula dereng Gus aja. Aja ngoten ndongane. Ya Allah kula nyusul ngono. Lah Gus kula dereng seolah-olah jenengan namung berharap kali kula. Lah kula nyusul Gus. Benjang pripun carane manut Gusti Allah. Wong Gusti Allah ngecat Lombok mawon gampang kok. Lah jenengan berharap kali kula iso kecewa. Kecewa. Tapi kalau berharap kali Allah pasti mboten kecewa. Niku. Aku jadi meh ngaji nganu Gus Ulil. Jadi kula iki wingi Mekah iki ditokan-takoni babakan kasus ning Sleman. Jadi niki lho, kula iki jane isin ana seorang istri dijambret ning Janti. Jambretnya naik motor, dikejar sama suaminya yang dijambret, korbannya kejar oyak nggo mobil, nabrak tembok,
mati. Nah, suaminya korban ini sing ngejar jambrete itu jadi tersangka. Jadi saya itu banyak pertanyaan kali kemarin mau di Mekah itu, lah kula jawab siji kesel. Lah mung ning panggung niki kula jawab mawon. Nggih. Lah jenengan, tak tanya, jenengan punya sesuatu diambil sama orang dengan tanpa hak. Terus jenengan mati. Kira-kira matine sahid mboten? Kok jawabnya abot men lagi? Atau Anda sebagai seorang suami, bojomu dijaluk wong, direbut wong. Enten mboten sakniki ngrebut bojone wong ngoten niku. Oh, lagi musim. Oh, jenengan korban. Malah ono sing playing victim barang korban itu loh. Makanya kan malah jawab I don't care. Nah, ini kalau sering matur tuh dari dulu. Tetaplah make up dan dandan walaupun kamu sudah punya pasangan. Kenapa? Karena di luar sana pelakor lebih menakutkan daripada hantu kuburan. Jadi ojo dume wis ndek bojo ora dandan sak kudu dandan. Dandan. Oh, dandan ki nggih nyenengke bojo, ora nggih nyenengke bojone wong liya. Kaya Zianis iki dandan meh arepe tampil tok. Sing kudu mok senenge iki bojomu ora rodi tak kandhani. Ya lho ya. Masa ya Gusmu kaya garangan. Ya kadang kurang ajar. Sapa sing ngomong ya kadang ya, Mo? Sapa sing ngomong ya kadang, Mo? Oh, tak sangoni, tak sangoni. Kowe wani ngomong jujur tak sangoni. Ya kadang. Ya sing ngomong ya kadang garangan 500.000 nya. Sapa sing ngomong mau? Rene. Oh, kok kaya Fadil ngene iki. Kembarane Fadil. Ning ya kuwi bar nampa 500 langsung dipecat saka BSL. Kalau maca hadis niki mungkin nak salah dielekke kali Gus Ulil niki. Soal begal niku. Niki ngeten. Jadi sebelum saya menyimpulkan iki kudu kepiye kok ana kasus ada lagi kasus ini si Klitih itu. Mas Yuda wi ngerti lah sing kasus Klitih. Jadi kasus Klitih itu ada warga yang menggagalkan aksi Klitih bawa sajam. Warga nih dituntut 12 tahun penjara. Karena bawa sajam. Jadi biasa gue. Kejaksaan Sleman tuntut warga Melati 12 tahun penjara yang gagalkan aksi Klitih bawa sajam. Jadi sira ning dalan ana wong arep bacok wong jarno wae. Jarno. I don't. Iki lah ya repot kalau gitu pemahamannya. Jangan seperti itu pemahamannya ngoten. Kula suwe-suwe kok rada mumet niki malah. Ya Allah, gitu. Deliknya berubah. Tapi yo kalau kayak gitu kan repot. Komentare ono ngoyak jambret malah jadi tersangka. Sesuk lak jenengan arti jambret. Jambretnya marah kok nyoh ngono wae. Daripada mau ngoyak kowe malah jadi tersangka. Apakah harus seperti itu pemahamannya ini loh? Mudah-mudahan sampai Kapolri ini, sampai Kapolri ini. Nggih, mudah-mudahan sampai Kapolri. An Abi Hurairah qala, diriwayatkan dari Abi Hurairah dia berkata, Ja'a rajulun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Telah datang seseorang kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala, dan orang ini berkata, Ya Rasulullah, ara'aita in ja'a rajulun yuridu akhdamali. Jadi ngeten, wahai Rasulullah, bagaimana pendapatmu jika ada orang yang mendatangiku dan merampas hartaku?
Bagaimana kalau ada orang datang kepadaku kemudian dia pengen mengambil hartaku? Kan wong ana sapa to, wis ora teko ana sapa kae. Kawe kalah karo Gus Ulil, Gus Ulil saiki teko terus malah ora teko. Oh, enggak diajak sama Gus Ulil. Aku kan kangen sama kamu. Langsung sangon nih. Tak jawab fala ubali. Ya, sangon nih. Di rumah kita kok kayak apa langsung sangon. Inja'a rajulun yuridu akhdamali. Bagaimana pendapat Anda? Aro'aita. Bagaimana pendapat Anda? Madha ra'yukum. What do you think? Apa pendapatmu wahai Nabi? Jika ada seseorang yang mendatangiku untuk merampas dan mengambil hartaku. Qala, Nabi bersabda, fala tu'tihi malaka. Jangan kamu berikan hartamu. Ojo, jangan kamu kasih. Artinya apa? Harus dipertahankan. Nah, qala, kemudian laki-laki ini berkata, orang ini berkata, aro'aita in qatalani. Bagaimana kalau dia membunuh saya wahai Nabi? Dia mau ngambil harta saya, enggak saya kasih. Kemudian dia membunuh saya. Qala, Nabi bersabda, qatilhu, patenonon dhisik. Qatilhu, patenonon dhisik. Bunuh dulu. Bunuh saja dia. Kata Nabi loh ini. Bukan kata Miftah. Qala aro'aita in qatalani. Kemudian laki-laki ini berkata, bagaimana kalau dia membunuh saya? Qala, Nabi bersabda, fa anta syahidun. Maka kalau kamu dibunuh oleh orang itu, kamu menjadi seorang syahid. Paham sampai di sini? Nah, syahid. Qala aro'aita in qataltuhu. Bagaimana kalau saya yang membunuh dia wahai Nabi? Qala, kemudian Nabi bersabda, huwa finnar. Maka orang yang mencoba merebut hartamu itu yang kamu bunuh, dia berkedudukan di neraka. Lah sakniki nyuwun sewu. Iki kan jambretnya mati. Kan nak cara hadis iki neraka kuwi. Lah sing nglebokke neraka dadi tersangka. Lah cilaka to bahaya kowe. Terpelakune kata Nabi masuk neraka, yang menjadikan dia masuk neraka tersangka di dunia. Ayo lah repot. Makanya kemudian komentarnya apa di netizen itu? Ini sebenarnya polisi itu pengayom masyarakat apa pengayom jambret? Saya nggak mau ada bahasa-bahasa seperti itu. Saya katakan begini Pak Danrem, polisi TNI itu adalah face of nation. Polisi dan tentara itu adalah wajah negara. Itu artinya apa? Kalau polisi dan TNI-nya baik, maka negara wajahnya juga baik. Kalau polisi dan TNI-nya jelek, maka wajah negara juga menjadi jelek. Sebaik apapun Pak Prabowo membangun negara ini, kalau wajahnya dibuat jelek sama TNI Polri, Pak Prabowo juga jelek. Lah artinya begini, saya kan jenengan tahu Abah ini dekat dengan tentara, dekat dengan polisi. Tapi justru karena dekat itu harus watawasau bil haqqi, watawasau bis sabar. Tawasau niku napa? Tahmilun nuskhi minal muhib ilal mahbub. Yang namanya tawasau itu adalah memberikan nasihat dari orang yang mencintai kepada orang yang dicintai. Jadi kalau saya ngomong seperti ini, konteksnya saya mencintai Indonesia, mencintai polisi, mencintai TNI. Ojo kemudian mau nyinyiri, mau malah nyerang polisi. Aku ora nyerang polisi. Supaya masyarakat itu kamu kasih paham, kok bisa ini jadi tersangka itu alasannya apa? Bahwa jambretnya sudah tidak bisa lagi dipidanakan, iya wis modar kok. Mosok mau sidang kijinge kan nggak mungkin. Gimana Gus? Bahwa jambretnya ini tidak menjadi kasus hukumnya batal demi hukum, saya bisa menerima wis mati kok. Karena begini, ada koruptor di sidang, kemudian di tengah-tengah persidangan dia mati. Kasusnya lanjut apa berhenti?
Berhenti. Wong modar kok disidang. Kita hadirkan terpidana almarhum Trinarni umpamanya. Meh umroh. Sangoni sejutanya. Wes rasa sejuta. $100 $100. Iki luwes saka sejuta iki. 17.700.000 nya bude. Malah pamer cie. So mana saya mangkat so? Mbak Tuti Mbak Warni. Ya Mbak Tuti nyawa Mbak Tuti. Maka terus ini mangkat umroh iso. Wis mangkat iki ya dulure tok tak ajar pisan. Ya engko zianis iki ya iki mangkat umroh. Ora. Apa ngene wae kok sesuk ana jamaah sing meh mangkat umroh sing ora hasil undian lho ya sing mangkat jamaah-jamaah niku pas akad pae ngacung mawon mbuh pira-pira tak sangoni ya ngene ya sing mangkat-mangkat niku mbuh 100 mbuh 50.000 lah kalau tersangkanya wis mati batal demi hukum itu saya masih bisa menerima, itu benar logika hukumnya. Tapi yang saya perlu mendapatkan penjelasan dan tolong Pak Polisi, Pak Kapolres, Pak Kapolda, Pak Kapolri dijelaskan ke masyarakat. Ini kalau seperti ini, besok orang nggak berani lagi ngejar begal. Wedinan. Mau mana nih kayaknya? Aku kita ngejar maling. Dulu kita itu bulan Ramadan awal-awal pondok itu ono maling munggah, HP ini Bunda Samsung diambil. Waktu Abah masih lemu. Jadi kok Bunda sama Mas Adi, saya di kamar sebelah, kok ada bayangan. Aku metu dan ternyata ada orang naik ke kamar. Tak pikir santri. Mudun dan jadi lantai 2 tuh aku anjlok ke bawah dan nerjang malingnya. Padahal waktu itu bobot saya masih 110 kilo. Jadi ganas-ganasnya aku. Cek ngene aku. Sempat kejejak malingnya itu. Lah akhirnya malingnya itu ternyata dia masuknya lewat jendela yang belum ada tralisnya. Tak uwo ya. Maling ini ku sing loro nunggu tengarang kuburan niku, sing mriki siji. Tak oh ya. Kecanda ora. Lho aku lemu ada ora iso mlayu. Tenan Gus niku. Tak oh ya, kula ketiba minum niku tangan kula mriki bundas. Mergo tiba ngoyak maling itu Ramadan tahun berapa itu. Umpama malingnya kecendak tak uwan moro-moro mati. Kan aku iso tersangka. Tersangka pembunuh maling umpamane gitu loh. Lah maksud saya ngomong seperti ini apa Pak Polisi, tolong jelaskan ke masyarakat supaya masyarakat kemudian tidak takut untuk berbuat kebaikan, membela kebenaran. Jangan gara-gara seperti ini malah podo wedi menjadi tersangka. Gitu loh. Jadi alasan yang saya terima adalah niki supaya clear. Alasan yang saya terima begini. Nih. Alasan yang saya terima begini. Kejadian penjambretan tersangka meninggal dunia batal demi hukum karena tersangka meninggal, oke. Kejadian kecelakaan ditangani pelaku tidak dilakukan penahanan oleh kita dan sudah tahap 2 dilimpahkan ke kejaksaan. Lah niki sing rada angel kula. Iki pasalnya pasal apa? Iki kok sampai nanti sama kejaksaan dihukum, ya wis lana jambret, kowe meneng wae. Kowe ngopo main jambret? Nyoh, ngono wae malan. Aku meh sedekah. Lah kula rondo zianisti main jambret apa? Sing mau jambret apane? Ya Allah. Jadi mau saya sampaikan ini, ayolah
Kita kan sama-sama menjaga transformasi reformasi kepolisian. Tolong konco-konco polisi kasih penjelasan ke masyarakat. Karena yang nanya saya itu banyaknya minta ampun. Aku bingung jawabnya ke piye gitu. Aku kudu ngomong apa? Karena dianggap, ini dapat penjelasan malam hari ini. Ini bagus ini dari Pak Kapolres Sleman. Alhamdulillah langsung dapat jawaban ini. Kasusnya sudah di RJ-kan. RJ itu restoratif justice. Berarti alhamdulillah langsung nanggapin ini. Berarti kasusnya wis rampung. Tepuk tangan untuk Polres Sleman. Maksud kula ngoten, kasus-kasus itu juga harus diawasi masyarakat. Nggih napa mboten? Ya kaya Pak Dandem iki mengawasi ra apa-apa. Tapi lah Dandem mau awasi karo maling ngopo? Dandem kira iso maling belas kok. Dandem iki belas ande proyek tak kandhani. Proyeknya Pak Dandem ki mung siji melu ngaji abah ning pondok tok. Pokoke sejarah Sleman mencatat pejabat Provinsi DIY yang paling rutin ikut pengajian adalah Pak Jarwo, Pak Danrem. Dongake muga-muga ndang dadi Pangdam Mataram. Amin. Mataram. Pangdam Mataram. Luar biasa. Ya wis ngene sing mlebu Islam sapa kamu? Sing meh syahadat. Siapa yang mau syahadat? Ya syahadat dulu. Atau ini saat dringe syahadat di sing gadah butuh napa gadah butuh? Sinten sing perlu dibantu? Nyoke wana sapa? Alah ngene barang ya ngopo ngono. Mbah sine pira iki bawa bunda ya. Long. Nunjuk kancane sing butuh sapa? Nunjuk kancane sing butuh itu loh. Oh itu, Mbak sama anak itu. Long itu. Kayak mik. Bukan ya. Iki apa iki? Cai. Sopo iki? Iki lho sopo? Sing mek bunda akeh lho. Assalamualaikum. Jadi alhamdulillah terima kasih Pak Kapolres Sleman, kasusnya yang soal Jambret Janti sudah diselesaikan. Assalamualaikum Pak. Ya, kok to? Kaget aku. Ngegas wae. Kusik tau yu. Baru mau terima kasih sama Pak Kapolres Sleman ini loh. Yo salah ya dikritik, bener ya diapresiasi ngono. Kita tuh harus fair. Sebentar, Dok. Ya, Bu siapa namanya? Assalamualaikum Pak Yai. Waalaikumsalam. Bu siapa namanya? Nama saya Berdiri mohon, berdiri meneng ketok. Ra ketok kula. Oh, enggak bisa anaknya. Ya udah, Bu siapa namanya? Nami kula Bu Suhartini. Oh, yang punya ayam Suharti. Bukan. Oh, Bu Suharti dari mana? Dari Sambeng. Sambeng itu mana? Gedang Sari. Eh? Sambeng Gedang Sari Gunung Kidul. Oh, Gunung Kidul. Dari Pak Sudah lama ikut mujahadah? Dari pertama mendirikan mujahadah sih. Tahun berapa pertama? Udah lama Pak. Oh, udah lama. Kalau pertama nggak yakin saya. Pertama itu tahun berapa coba? Tahun 2012. Teng pendopo dulu sini, pendopoknya udah nggak ada. Pekerjaannya apa Bu Suharti ini? Niki meng ngomong putu kula Pak. Loh, kuwi putu apa anak? Putu. Loh, Bu Harti ini umurnya berapa kok wis putu? 4.
6. Oh, 46. Oh, Bunda putunya kapan? Apa paling mantu 4 tahun meneh ngenteni Mas Arki rampung ning pondok. Besok Mas Arki kalau nikah cari sendiri apa dicarikan apa? Cariin apa? Itu apa? Anak soleh kok. Ora kenal pacaran, Mas Arki kok pacaran. Taruh matamu, taruh. Di lu meneh lak wana sapa mengko, "Bah, yuk besanan. Mah." Sono ya wana sapa. Umur 46 sudah putu. Nggih. Putunya berapa Bu Suwartini? Setunggal niki, Pak. Setunggal niki. Suaminya Terus. bekerja apa? Bangunan. Bangunan. Nggih. Ibu Suwartini ngemong. Nggih. Terus itu anaknya bapak putune iki kerja apa? Bapaknya udah meninggal, Gus. Oh, udah meninggal. Anak yatim. Anak yatim. Ibunya Ya. masih? Masih Ibunya kerja apa? digeprek. Digeprek. Ayam geprek, nggih. Ayam geprek. Ayam geprek kali soto. Oh, jualan ayam geprek apa ikut? Ikut. Orang. Ya. Ayam geprek. Ya. Jenengan tahu bedanya ayam Jepang sama ayam Gunung Kidul? Ayam Gunung Kidul, ayam Jepang itu budek-budek. Makanya diteriyaki. Ayam Gunung Kidul ndablek, makanya digepreki. Terus untuk sehari-hari Bu Suwartini dan putu untuk hidup dari mana? Dari suami itu. Oh, suami. Iya. Suaminya bangunan. Nggih. Kuli apa tukang? Tukang. Oh, tukang. Kalau tukang itu di Gunung Kidul sehari bayarnya berapa, Bu? 100. 100. Setiap hari kerja? Ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sudah punya rumah ya? Kuli bangunan no, tukang no. Tapi ya. Ya. Apa yang mau disampaikan Bu Suwartini? Ini Gus mau minta doa untuk cucu saya. Cucunya kenapa, Bu? Ini kemarin divonis kena virus CMV. Apa itu CFV? Apa itu CFV? Virus niku nggak Jenis? belum bisa jalan. Enggak, virusnya namanya apa? CMV. CFV itu apa? Leukemia bukan? Apa polio? Apa namanya? Virus CMV. Oh, CRV mobil no. Dari dari kandungan Apa? itu, Dok. Dari CMV. CRV. CMV. CMV sih nduk, pengen ngerti aku apa kuwi. Virus CMV itu apa? Kalau hasil CT scan itu salah satu otaknya belum ada yang berkembang. Si. Gak ada gejala tapi berbahaya. Apakah virus CMV bisa hilang? Waduh. Kemarin itu sudah Sekarang hampir fatal. keadaan cucunya gimana? Ini Yang nggak berkembang apanya, Ibu? belum bisa jalan. Umur berapa? 5 tahun. Umur 5 tahun. Iya. Tahu udah bisa ngomong? Sampun. Berobatnya gimana berobatnya? Ini terapi setiap 1 minggu sekali di Sarjito. BPJS? Iya. Alhamdulillah. Terus Tapi perkembangannya gimana? kemarin pengobatannya nggak tercover BPJS untuk virus CMV-nya. Yang nggak tercover yang apa? Virusnya itu. Obatnya? Ya. Obatnya berapa? Kemarin dalam waktu 6 minggu niku habis 10 juta. 6 minggu 10 juta. Ya. Terus jenengan nutup 10 juta dari mana? Ya dari pinjem sanak saudara, Dok. Gus. Terus ini masih mau beli obat lagi? Ini masih tahap terapi 1 minggu sekali, kontrolnya 1 bulan sekali. Obatnya masih? Obatnya untuk virus itu sudah habis. Oh, harus beli lagi? Niki kemarin dalam 6 minggu niku sampun selesai. Terus masih beli lagi apa harus cukup? Alhamdulillah untuk virusnya itu
dinyatakan sudah bersih Bersih. Iya. Terus sekarang tinggal terapinya. apanya? Terapi. Terapinya kurang berapa kali? Terapinya ya sesampai jalan bisa jalan. Oh. Sekali terapi masih BPJS. Iya. Kemarin uang untuk beli obat dari mana? Pinjam. Semuanya pinjam? Iya. 10 juta? Iya. Tak ganti yang 10 juta. Oke. Mungkin. Oke, moga-moga putune ndang sehat. Dongake sareng-sareng nggih. Yuntungane Putri namanya sinten? Mahendra Surya Ramadan. Mahendra Surya Ramadan. Surya Ramadan. Allahumma sholli wa sallim. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kana butuh ya kana lagi dina shiratal mustaqim. Pun muga-muga sehat. Niki kalau ganti biaya pengobatannya 10 juta nggih. Matur suwun. Saya sabar Mbah nggih, Mbah Suatini nggih. Rodo aja nubruk pulung. Matur suwun nggih Gus, mugi-mugi jenengan amin. paring Amin. panjang Sing sabar umur. nggih, Bu Suartini nggih. Lancar terus rezekinipun Amin jenengan. amin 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 amin. Amin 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 amin. Allah, mugi-mugi sehat ya Allah. Kula nyuwun niki lare kula gak saged salaman kalian jenengan Gus. Nggih, mengke mriki salaman. Dadi donga sing sering kula waca lak kula niku njaluk sehat biasane niki. Allahumma barik lana fi arzakina warzuqnal afiyah fi abdanina wa qulubina. Jadi njaluk berkah rezekine, njaluk sehat awak lan atine. Jenengan gelem ngamalke niku? Gelem ngamalke niku? Allahumma barik lana fi arzakina warzuqnal afiyah fi abdanina wa qulubina. Allahumma barik lana fi arzaqina warzuqnal afiyah fi abdanina wa qulubina. Pokoknya sehat lahir batine. Ayo sambil nunggu Mas Mahendra. Ada lagi? Ada lagi yang butuh banget, yang butuh banget. Yang butuh banget. Di yang butuh banget. Mriki Mas Mahendra kita, mriki Mas Mahendra mriki. Sini Mas Mahendra sini. Apa? Malah nunjuk Mbak Tri ngopo menang. Sini ada foto dulu sama Dik Mahendra sini. Sini sama Pak Dan Rem ini. Udah, Rem berdiri sama siapa? Pak Dan. Foto mana fotonya? Itu Bu minta Mas menunggu. Udah itu. Besok Dik Mahendra jadi orang besar, amin. Amin. Apa Zianis apa kancane sing paling butuh apa Zianis di? Siapa? Uli siapa? Siapa? Sing muat, Siapa? Mbak Lin siapa? Sini Zianis. Ayo ngadeg-ngadeg sini, kasih mic itu, kasih mic. Mergo niki akhir sanah rada bengir apa-apa nggih? Nggih. Akhir sanah niki. Mana mic-nya mana? Mbak siapa namanya? Linarni. Siapa? Gus, Linarni. Winarni. Linarni. Nggih. Mbak Lin dari mana tuh rumahnya? Pulau Dadi. Oh, Pulau Dadi. Nggih. Alah. Mbak Lin itu pekerjaannya apa?
Resik-resik anu nomor rumah tangga. Resik-resik rumahnya orang. Nggih. Nah, sing mau resik apa nih? Nggih, griyane toko. Sing resikin apa nih? Nggih, ngepel nyapu. Ngepel nyapu. Nggih. Nyuwun sewu, kerja seperti itu Mbak Lin dibayar berapa? 300 Sebulan? Nggih. Apa sehari? sebulan. Sehari toh? Sebulan. Sebulan 300. Nggih. Rumahnya sebesar apa? Enggak, nggih, lumayan gede nggak bisa kan? Besar? Nggih. Berapa lantai? Enggak tingkat kok. Tapi gede. Nggih. Napa no nyapu, terus Ngepel, nggih. ngepel. Mboten. Terus apa lagi? Bar niku wangsul. Oh, jiko TV, jiko kulkas. Mboten. Mboten kuat lho. Resik-resikan lah kowe engko. Masa namung 300? Nggih, Sering dapat bonus? Apa Mboten. bonusnya jalan-jalan ke Eropa ngono? mboten. Oh, alah, 300 duitnya damelan apa? Nggih. Untuk apa biasanya? 300 itu dihabiskan untuk apa? Digunakan untuk apa? Kebutuhan sehari-hari. Cukup. Jangan enggak. Lah suaminya Mbak Lin kerja apa? Tukang ojek. Dapat duit ojek. Sehari berapa? Ya, alhamdulillah walaupun cuma sedikit. Jangan pakai cuma sedikit, alhamdulillah dapat. Iya dapat. Gojek apa? Gojek. Gojek. Sehari dapat berapa duit suaminya? Enggak tahu, saya enggak pernah tanya. Loh, oh, ini istri istimewa ini. Rata-rata. Enggak harus takon suaminya pendapatannya berapa. Loh, bunda itu enggak pernah tanya apa sebulan dapat duit berapa, enggak ada pertanyaan sampai sekarang. Enggak ada. Ngertinya cukup. Enggak pernah bunda itu kok mau akad pahing, bah besok akad pahing minta transfer, enggak ada. Ya kalau abah kasih diterima, kalau enggak ya diem. Enggak pernah nanya, abah bulan ini dapat penghasilan berapa, enggak pernah. Abah pulang dari Jakarta, pulang dari mana, dapat proyek apa, enggak pernah tanya. Itu bener. Orang kayak tanggomu kuwi. Orang mulai bujun takoni, "Nggo duit pira?" Ora betah bojone. Ana sing model ngoten niku. Biasanya jilbabe ijo. Yaudah Mbak Lin, satu gajinya 300 tak kalikan 3, 1 juta. Ya, 1 juta. Alhamdulillah. Mbak Linnya. Ning tetep kerja, engko ora kerja 3 bulan. Mbak Lin ke. Alhamdulillah. Yang jauh yang butuh banget. Di Wonogiri apa Wonogiri? Oke, Wonogiri pekerjaan apa pekerjaannya? Mbok itu Wonogiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bu siapa namanya? Wiji, Pak. Sinten? Wiji. Wiji. Mbak Sri. Mas ipar kula jenenge Wiji. Jenenge namanya Wiji sinten? Wong Wiji. Wiji tok. Nggih. Masa kamu Wiji tok? Nggih. Niku Wiji niku jenenge jenengan apa jenenge sing lanang? Kula. Oh, jenenge jenengan. KTP-ne Wiji tok. Nggih. Wiji. Nggih. Bu Wiji rumahnya mana? Wonogiri, Pak. Wonogirine pundi? Manyaran. Manyaran. Nggih. Kesini udah berapa kali? Udah lama, Pak. Waktu minggu paling mriki. Oh. Rombongan, Pak. Rombongan. Nggih. Oh, Tiap bolu. gitu ya, Bu ya? Nggih. Kan Pak, ya aku jawabnya Bu. Bu Wiji pekerjaannya apa? Ini Bapak tanya, ya. Rian bapak ini ku tukang pandai, Pak. Ini saat ini setruk pun. Oh, suaminya dulu tukang? Pandai Rian, pandai besi. Damel napa mbiyen? Nggih peso, nggih haret, ngoten niku. Ini Nggih, saat ini sakni- pun setruk. Udah berapa lama setruk? 4 tahun. 4 tahun. Terus yang mencari maisah ekonomi siapa sekarang? Sukani putrane nggih Putrane kerja nopo? dagang. Dagang nopo? Kentaki. Kentaki. Sugih Kentaki. Desa, Pak. Oh, desa Kentaki ini napa ndamel ki Mbak? Nggih. Napa jenenge? Kentaki ini. Nggih tahu. Wiji fried chicken niku. Kula mboten. Kula mung damele mung teng griya. Kalau Bu Wiji napa pekerjaannya? Teng griya. Teng griya anake pinten? Kalih. Kane. Terus anake dodolan ayam. Nggih. Terus garwane tasik berobat. Tasih. Teng pundi? Rumah sakit. Nggih.
Napa alternatif? Napa nek mampang nggih mboten saged Pak ning nek niku. Hah? Oh, berarti rumah sakit nggih. Rumah. Nggih. Oh, jenengan mboten perso alternatif? Dukun, terapi. Pijet apa rumah sakit? Nggih terapi, nggih teng rumah sakit ngoten Pak. Oh. Gantos-gantos. Oh, nggih Bu. Oke. Bu Wiji yuswane berapa umurnya? 60 Pak. Jenengan umurnya berapa? 60. 60. Kalau suaminya? 65. 65. Jenengan mboten nyambut damel, mboten pengen nyambut damel napa mboten pengen? Nggih nyambut damel Pak kira ketan Napa? Ngrumput-ngrumput. Oh, golek suket. Nggih. Damel napa sukete? Nggih pakan mendol. Oh, gadah mendok kathah. Kalih. Oh, kalih. Wedhus siji pinten? Pirangan Pak? Loh, lah niku wedhuse sinten? Nggih kula. Wedhuse jenengan. Nggih. Saking pundi kok ora ngati regane? Riyen sing Eh. tumbas riyen. Pinten tumbas riyen? Riyen setunggal yuta setunggale. Tunggal juta. Nggih pun tambah wedhus siji meneh sejuta nggih. Nggih. Tak kaya juta nggih tambah wedhus siji meneh. Purun mboten? Purun. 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 Nuwun dongane. Pak nyuwun dongane mawon kasinge bapake mantun. Nggih. Bapake mungkin dongake. Bu Wiji tumbas wedhus tunggal meneh nggih. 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 Napa nih? Sing dongake wedhus napa pake wae? Nggih. Damel tumbas ben wedhuse tambah kathah, nggih. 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 Niki damel tumbas wedhus. Nggih. Ya. Nggih. Sing 200 gitu ku bakso karo kancane. Long. Nggih. Ono kiri. Nggih, sabar nggih. Nggih. Mudah-mudahan suaminya segera membaik. Matur nuwun nggih, Pak. Nggih, Bu. Matur nuwun nggih, Pak. Nggih, Bu. Soalnya Mas Ipar kula jenenge nggih Wiji. Bojone mbake Bunda, Mbak Sri. Duwe bojo jenenge Wiji Eko Santoso. Celukane wes. Kan wes. Wiji Eko Santoso. Satu lagi yang jauh. Mana? Yang jauh. Sebelah kiri mana? Atau depan rumah sana mana? Yang butuh banget pokoknya. Iki Lampung. Ndi sing kene saya kene gantian. Sapa long digolek sing butuh banget long. Sapa Res? Wes niki akhir sana mungkin undiane umroh bukan 1, 2. Nanti undiannya umroh 2 malam ini. Sapa Res? Yang mana? Oke, berdiri. Jadi sinten? Assalamualaikum Gus. Waalaikumsalam, tak pikir Pak meneh. Bu sinten namine? Kula istiqomah. Oh, istiqomah. Nama yang paling sering disebut. Mudah-mudahan istiqomah. Amin. Bu istiqomah dari mana, Bu? Dari Sigok Borobudur. Borobudur Magelang. Nggih. Ikut mujahadah udah lama. Sahabat ping kalih nonton sebodo sowan sepindah. Ping 3 niki wong wingi ajeng nderek mriki pas nggen kula kangge kumpulan keluarga. Yo ingkang minggu paing sewingi kula kenging Cikumunya, njuk mboten saged sowan mriki. Cikumunya niku pripun sakite? Rasa obah. Nggih, damel salat sakit, damel pipi sakit, damel mlampah-mlampah nggih sakit. Nganune dengkule nggih, dengkule kalih tangan. Dengkule damel pipi sakit. Damel ndodok ngoten lho. Oh, damel ndodok. Nggih. Lah iya to, Gus. Sedaya Gus sak RT niku Cikumunya sedaya, Bu. Sak RT. Saate cikungan berjamaah. Nggih. Niku mergo dicokot nyamuk cikung niku. Mbok menawi. Loh, Ah nggih. Lek dicokot mboten kraos to, Gus. hubungannya cikung karo nguyuh angel apa ya? Oh, Dengkule kalih sikile niku sedaya. napa lak pipis kanggo dengkul? Nggih mboten. Kangge ndodok kalih kangge sujud kangge. Oh, dodok. Niku sakit. Gus. Lah nggih, wong wedok ya nguyuh ngadeg ya ora pantes.
Teneh rata. Seneng ketemu Istiqomah aku. Bu Istiqomah pekerjaannya napa? Kula bakul keranjang. Bakul? Keranjang. Keranjangnya damel napa? Keranjang napa niku? Nek riyen kangge wadah soto, sakniki sotone pun tak kawan tahun mboten. Soto mbako. Soto mbako. Nggih. Soto. Sakniki kawan tahun mboten enten soto, nuten sakniki kangge wadah salak kalih rambutan, wong niki ungsum Musim rambutan. rambutan. Dadi kula kelingan teng pondok mbiyen, Nggih. santri niku dikongkon kalih kiai, "Le, kiai tumbasno soto." Mangkat ning warung mulih nggawa soto. Neng BU ning Lampung. Jadi kon tuku soto malah tuku soto. Padahal soto niku bako. Sakniki damel wadah napa? Sakniki ungsum rambutan. Jenengan ngedol napa gawe keranjang? Kula numbasi nonton kula sade. Oh, sak keranjang badhe pinten? Namung 2.000. Sedina iso ngedol pinten 1 juta keranjang? Mboten wong kadang nek sekrame ngeten iki dagangane mboten enten sami diseroboti kalih pengok nganu bakul-bakul. Oh, rebutan keranjangnya udah rebutan. Nggih. Lah ngedole laris iku berarti. Nggih, laris, tapi yang ketuke pados dagangan sing ragi angel. Oh, sakniki damel salak niku. Nggih, damel salak kalih rambutan. Tasih kagungan garwa. Tesih. Garwane nggih cikung wingi. Pripun, Gus? Garwane nggih cikung. Sedaya sak anak kula, sak mantu kula. Bojone nggih sulit kencing. Nggih. Sedaya nek ajeng kencing, ajeng salat, ajeng ndodok, ajeng napa niku sakit. Sing sakit nggih dengkule. Nggih, dengkul sikil tangan sedaya mriki napa, Bu? Nanti kaku ngoten nggih. Nggih. Kakunge kerja napa, Bu? Nggih namung bakul niku nggih kalih napa dong petak. Heh? Dong petak itu yang. Dong petak iki apa? Heh? Mijeti. Oh, iso mijet. Sakit. Oh. Bojone jenengan iso mijet? Nggih, insyaallah sakit. Oh. Lah napa wingi cikung mboten dipijet? Gus menawi kelilipan tak mboten saged nyebul. Pinter, luar biasa. Bu Istiqomah. Putrane pinten? 3. Nyambut damel sedanten. Mboten namung bakul sing setunggal bajeng bakul degan ingkang nomor kalih nganu Pondokan Maron Purworejo. Derek Gus Mahfud, napa Gus anu? Gus Hakim, Gus Hakim. Afud nggih. Teng mrika 8 tahun niku apal alfiyah alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih. Saniki kerja napa? Teng Saat pundi? niki teng griya dameli emping blinjo. Njuk kalih mulang ngaos lare-lare niku santrine enten 3 dosa gangsal. Alhamdulillah, luar biasa jenengan niku. Nyun tambah donganipun. Nggih, alhamdulillah. Panjenengan nggih muga-muga. Tapi anaknya mboten cikung to wingi? sedanten si kumunya Oh, sedanten termasuk anak. Sak putune, Gus. Nggih. Sak putune sing Santri 30 niku nderek anak jenengan apa nderek jenengan? mboten niku ngaose pendak sonten njuk mangke ngisak sami wangsul. Oh, niku nggih diragati ki Mbak. Nggih. Masya Allah, wong apik jenengan. Jenengan ngersake napa niki dalu niki? Wong sing nyekel mik lho ora ngomong. Sing ora nyekel mik kok bengok iki lho. Ngersake napa Bu Istiqomah? Arto nggih, Gus. Arto, damel napa? Nggih kangge Cikung. sing mesti nggih kangge sang ibadah. Oh, sang ibadah. Nggih. Sing ajeng jenengan tumbas napa sang ibadah niku? Kain kafan napa? Lah sang ibadah Nggih kali damel tambah bakul, Gus. Oh, nggih modal. Nggih. Anak jenengan ngurusi diniyah niku nggih. Nggih. Ya pun kula sangoni 2 juta niku wong apik. Alhamdulillah ya Seneng rabbil alamin. Anake ngurusi cah 30 santri ki ora gampang lho, Dan. Niki lho. Jenengan sing bakul sing napa anake iso dadi apal alfiah niku lho ya istimewa to niku. Sing bakul pitik barang ya semangat kuwi. Sapa yo to? Ya rasa isin gitu loh. Ternyata anaknya orang besar tuh banyak yang terlahir dari orang-orang yang luar biasa. Lagi loh, ibuke bakul keranjang, kena cikung. Anaknya alfiah loh, kula mawon rapal loh, niku anaknya apa loh istimewa anak jenengan.
Muga-muga anake men rabi. Sampun gadah anak kalih. Mun gak ada anak kali. Diurusi ki mbak niku diniae. Nggih, ingkang kerabekke nggih Pak Kiai kok, ingkang milihke. Oh. Bojo nggih Pak Kiai, ingkang kerabekke nggih Pak Kiai. Bojone Pak Kiai. Mboten, maksudnya Pak Kiai ingkang madoske bojo. Oh, bojo. Kalih ingkang ngijabke. Ngijabke. Nggih. Terus yang setunggal? Sing setunggal mandi degan mandi kletik-kletik. Kletek niku lak cilik lak gede kletak. Ah, enggak. Nganu Pak karo madu kok Gus. Sok ngundahi madu piyambak ngeten, lari setri. Lari setri sok nganu ngundahi madu. Teng tawane niku Nggih. diundi dhewe. Nggih mak ngundah piyambak. Oh, pernah dintep tawon. Nggih. Nggih mesti dintop to Gus. Kadang nggih raine dintop nggih tiganggen kawan nggen. Kira-kira luweh lara dintep tawon apa dintep cangkeme tangga niku? Nggih dintop tanggane to Gus. Oh, cangkeme tanggane kan wi ngono wi. Cangkem mau ngalang-alang entup. Niki lho dicontoh niki. Bu Istiqomah luar biasa nih. Amalane napa jenengan kok iso ndadekke anak apal Alfian niku amalane napa? Fatihah ping kawan dosa setunggal. Setiap Nggih setiap pas nek mboten krinan anggenipun tahajud. Oh. Nek krinan nggih mboten. Loh, ora apa-apa lah tahajud ben bengi malah kula khawatir gege Istiqomah ki malaikat. Lha kudu kerinan. Lho, ngeten lho, jenengan niku tiap malam kudu niat tahajud. Dene kerinan kawanan minimal wis oleh pahala niat. Ngene mboten? Kaya malam Jumat niku jenengan niati ngeloni bojone. Dene ra sida kelon wis oleh pahala niat. Engko bojone ngamuk, "Ora makeloni, aku wis niat tok." Nah. Oh. Ora tak belanjani kowe, fala ubali. Ya Allah, nggih Bon, nitip 2 juta nggih. Muga-muga Bu Istiqomah sehat. Amin. Kula dongake sehat, Bunda sehat. Amin. Nggih. Alhamdulillah matur nuwun Pak Nggih. nganggus rezekinipun. Oke Bu, oke. Mugi-mugi jenengan paring sehat waras, paring selamat donya akhirat. Amin. Bon, ayo sing mualaf mriki sing mualaf. Sini. Alhamdulillah. Kok ana mualaf neh iki. Mriki. Oh, mun sepuh. Pak sinten namine? Ini datanya. Berapa orang? 1 atau 2? 1. Bapak Stevi Dani Sudarmo, laki-laki Jakarta. Lahirnya di Jakarta. Tinggalnya di mana sekarang? Di Klitren. Oh, di Klitren. Karyawan swasta, agama sebelumnya Katolik. Kenapa pengen masuk Islam, Pak Stevi? Biar full apa? Kan sekarang jalannya separuh-separuh, jadi mau full. Oh, kok tadinya separuh-separuh gimana maksudnya? Maksudnya ya Katolik juga nggak terlalu, jadi pengen. Loh, sebelumnya kan Katolik. Iya. Kok maksudnya tidak terlalu pripun? Jadi mau Agak dekat mic-nya. mau penuh tuh. Ya, karena banyak yang bantu Muslim. Oh, banyak teman Muslim juga. Apa yang membuat Pak Stevi yakin jadi seorang Muslim? Nopo yakin mergo nopo? Pernah. Ben ngecong aja jamaah ngerti nih. Kok moro-moro pengen? Sejak kapan pengen masuk Islam? Sudah lama. Sudah lama. Apa alasannya? Ya, Apa yang menyebabkan yakin? Ya yakin aja Pak. Yakin saja. Oh, niki Pak Stevi jadi lagu TikTok nih kalau Stevi. Oh, Stevi. Men gak ada akar Pak Stevi. Nggih? Udah punya istri? Sudah. Istrinya agamanya apa? Katolik. Oh, Katolik juga. Saya satu-satunya yang kalau jadi. Loh, kenapa? Istrinya marah nggak kalau jenengan pindah agama Islam? Ya enggak. Enggak. Ya bisa ditelepon Kak. Oh enggak, anaknya juga enggak apa-apa. Pilihan masing-masing nggih. Tapi nanti kalau toh sudah masuk Islam tetap jaga silaturahmi sama istrinya, sama keluarganya. Jadi enggak boleh. Apalagi membanding-bandingkan agama kita Muslim dengan agama sebelumnya. Wis pun dijalani saja. Saya tuh nganu Gus itu ya. Saya tuh sekarang udah omongin tuh. Kayak wingi dene caran kan umroh. Bola umroh rasa karo Miftah den karo liyane wae. Lah sing bayari aku lho.
Kok sing ribut kono iki kepiye? Padha karo ngeten. Saya iki kudune nganu, ngaji iki standare kudu duwe guru ilmune minimal kaya Gus Bah. Wah, aku sepakat. Sepakat. Lah iso iki wong-wong ki rasa ngaji kok ora awake dhewe kuwabe lak wis gelem ngaji karo Gus Bah, malah awake dhewe seneng. Jadi ora perlu ngaji karo Ulil karo Miftah, kuwabe ning Gus Bah, aku malah seneng. Kalau semua orang wis iso duwe guru kaya Gus Bah, tugas kita malah selesai ndak? Wadene ana selawatan model jadilan, kuwi mergo wong ki ya selerane kadang-kadang sing ana mergo kaya jadilan. Nggih napa mboten? Jadi umpama orang-orang kayak saya ini sudah tidak dianggap tidak layak untuk membuat majelis, semuanya harus ikut standarnya Gus Bah, aku malah seneng. Kalau semua orang wis iso seneng karo Gus Bah, malah kita seneng. Ben ngaji tenan seperti ke Gus Bah. Dadi rono Rodi, rono Miftah, rono Ulil, malah aku seneng. Cuman problem umat itu hari ini banyak. Dan kemampuan Gus Bah untuk menjangkau semua pihak juga ada batasnya. Nggih napa mboten? Umpama wong wis kabeh sak Indonesia seneng karo Gus Bah, gelem ngaji Gus, aku senenge ra umum. Berarti tugas kita selesai. Jadi BSL wis ra job meneh. Langsung pindah genre, jadi nyanyi lagu India tok pokoke, rasa selawatan. Tumba imae. Jadi nggak ada paksaan, nggak usah banding-bandingkan dengan agama sebelumnya, yakin, Jadi harus komunikasi yang baik. Yuk dituduhkan syahadat. Bismillahirrahmanirrahim. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Saya bersaksi dengan sebenar-benarnya bahwa tidak ada Tuhan melainkan Allah. Ulangi. Saya bersaksi dengan sebenar-benarnya bahwa tidak ada Tuhan melainkan Allah. Dan saya bersaksi dengan sebenar-benarnya bahwa Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Tanpa paksaan siapapun, dengan kesadaran sendiri, Pak Stevi menyatakan masuk Islam. Alhamdulillah. Nanti diurus dokumennya Pak Stevi. Nah, lagi tanda tangan lagi. Pak Stevi Dani Sudarmo. Saksi ini Pak Danrem sama Gus Rodi. Tuh Pak Danrem, saksi satu. Juta. Pak Stevi pekerjaannya apa? Serabutan karyawan. Oh, PNS. Pegawai negeri serabutan. PNS. Sekarang ada PNS yang model kedua. Pekerjaannya nunggu sore. Jadi muntung-muntung ning kantor mulai. Karo Gus Rodi, SR. Jenengan saya kasih Quran ini sama bukunya Abah soal kebinekaan supaya tidak menghina umat lain, ya. Nggih, matur nuwun. Niki damel tumas bensin. Nggih. Matur nuwun. Alhamdulillah. Ayo undian umroh yo, kesel aku. Apa sayang? Yo, malam ini spesial karena akhir sana. Abah undi 2. Kan biasanya 1. Malam ini 2. Wis ndonga dhisik muga-muga do entuk. Sing urung diundi wis ngadeg bokonge wis ilang, ra entuk iki. Ayo. Dimulai. Iki mulai umrah. Sik iki apa iki kok Assalamualaikum. Saking pundi? Ana sapa lho tanggane kae, ana sapa kae. Napa? Oh, enggak usah konsultasi, saya enggak ada waktu konsultasi. Nanti konsultasi sama anak-anak apa? Saya enggak mikir ben kok malah ndurane bisik-bisik karo aku, bisik-bisik tetangga kok. Nah, kita sekedap nggih. Ini saya mau sapa? Ayo pakai mic. Ya, pakai mic coba. Sampaikan aja.
Kalau mau konsultasi nanti ke kantor aja, ke kantor depan niku nggih. Nggih nanti aja. Nggih matur nuwun Bu. Teng kantor mungkin ketemu kali Ustadz Pulung ngoten nggih. Al Mukarrom. Radhiyallahu anhu. Ini mau konsultasi soal pernikahan. Oh, Mas Lem dari mana ini? Anak kecil? Oh, Demak. Ya Allah. Cah Demak. Adik ini saking Demak. Ini Sam. Nah, ya. Ayo diundi yuk, diundi udah diundi. 1, 2, 3. Yang dapat umroh pertama berhenti. Iya, apik banget nomor iki. 9474. Lightingnya Pak Danrem. Oh 95. 9474. Ada? Satu lagi. Yang ini dulu mana? 9474. Karena malam ini spesial 2 yang dapat. Ayo 9474. Ayo kita hitung 1000 kali. 9474 ada? Halo? Sembilan empat tujuh empat. Hangus? Saya yang jawab hangus ini wong hasut wih. Wono sobo mesti. 9474. Depan rumah, depan dalam ada enggak? Depan dalam? Enggak ada. Depan pondok? Enggak ada. Depan kuburan? Dalam kuburan? Yang belakang 9474. Enggak ada? Wes gini wae, sampai sesuk lara ono minggu ngarep diakumulasi ya. Yuk yang kedua. Fala ubali. Berhenti. Wah. Kok gini angka papat iki? 8834. Niku 8834 leres jenengan. Bapak ini kok bener gak itu? Malah hui loh, ana wong entuk malah hui loh. Loh, bener gak itu? Bener. 8834. Bener. Alhamdulillah. Katanya mujahadah selawat 3 bulan terakhir baru ini yang nggak hujan ya. Wono sapa mangkat langsung ra hujan ya. Niki bapak ini kok 8834 niku. Leres niku bapak niku. Kayak delok lho. Alhamdulillah. Hujan, Bang. Pas siapa? Kresek. Oh, kresek. Itu siapa? Yang itu 9934. Oh, yang sini. Berapa tadi? 9474. Oh, orang gini. Alhamdulillah. Ini benar. 9474 sini. Oh, iki anak. Sini leh, ini leh. Anaknya Mas Supri gini, Masya Allah. Ini. Sini. Bapaknya situ. Benar, bapaknya benar, bapaknya nomornya. Berapa Aris benar? Ini leh, Masya Allah. Iki namu leh. Alhamdulillah. Niki mbok niki nganu, bapak niki tukang jahit bajunya Abah. Masya Allah, tukang parkir ning kene. Ya, siapa namamu? Mas? Andri. Mas Andri besok mau berangkat sendiri apa bapak yang berangkat? Kamu umroh ya? Alhamdulillah. Tepuk tangan untuk Mas Andri. Niki.
Anak istimewa nih, luar biasa. Ya, udah Mas Andri nanti dia harus Mas Haris ya. Tuh. Satunya Pak siapa namanya? Pak Tukiran. Pak Tukiran. Pak Tukiran dari mana? Dari Karanganyar, Gedang Saring, Gunung Kidul. Oh, Gunung Kidul. Masya Allah. Udah berapa kali ikut mujahadah? Kadang-kadang ini dulu kan ini mobilnya enggak berangkat. Oke. Kadang-kadang berangkat, kadang-kadang enggak. Ya. Seneng mboten dapat umroh? Nggih remen, Pak. Oh, remen. Nggih, Bon, mungkin dokumen terus nggih. Nggih. Terima kasih Pak Tukiran. Nggih. Nggih, Bon, kula sik wesel. Tangane napa? Tangan napa? Kenapa tangane? Napa Pak Tukiran tangane? Tangane napa? Kena arit. Lah napa kena arit? Makani sapi. Niku dinapake obaten niku. Dinapake. Tangane ke bacok. Oh, niku darah kathah. Nya damel temas sebat gang 100.000 nya. Temas sebat niku. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahirabbil alamin.